üks. Sparta Valdkond, head teid teile kõigile! Osavõtjad siis sekundi vältel on finissijoont ületavad ja ennustan, et teil minutitel võib see finisseerumistihedus veelgi kasvada. 10 kilometri distantsid praegu tullakse ja meil on rajal ka väga palju käijaid ning kepikõndijaid. Need, kes jah, jooksujalu võib-olla distantsi läbida ei soovi või ettevalmistus ei võimalda või ka võib-olla tervist.